Os gynnech chi a'ch ffrindiau yr awydd i chwarae ar yr un maes a rhai o arwyr mwyaf pêl-droed Ewrop, dychmygwch godi clws mewn cystadleuaeth genedlaethol. Mae Cymdeithas Bêl-droed Cymru yn chwilio am dima 5 o bochor o wahanol oedrannau a gallu i gystadlu yng Cwpan y Bobl 2017. Dyma brif gystadleuaeth 5 o bochor Cymru, ac mae'r gwobrau eleni yn arbennig iawn. Yn dilyn cyfres o rowndiau rhanbarthol rhagbrofol, mae'n bosib y byddwch chi a'ch ffrindiau'n teithio i Gaerdydd i chwarae'r faes arbennig i WIFA yng ngwyl Cyngrair y Pencampwyr. Yn ogystal, fe allwch weld prif dlysau pêl-droed Ewrop a hefyd ennill tocynnau ar gyfer prif ddigwyddiad chwaraeon y byd yn 2017, wrth i rownd derfynol Cyngrair Pencampwyr i WIFA i'r dynion a'r merched ymweld â Chaerdydd. Ewch i'r wefan arbennig caerdydd2017.cymru er mwyn cofrestru ar gyfer Cwpan y Bobl 2017.